Хаһаайыстыба үлэ күнэ сарсыарда түөрт чаастан саҕаланар. Икки хотонунан барыта 230 төбө хороҕор муостаах кыстаан тураллар. Биһиги тиийэрбитигэр улуустааҕы тыа хаһаайыстыбатын управлениетын үлэһиттэрэ кыстык туругун билсэ таарыйа, күүстээх үлэҕэ көмөлөһөн хотон көрөөччүлэргэ сарсыардааҥы үлэлэрэ чэпчээтэ. Быйылгы кыстыкка номнуо үс ньирэй төрөөн турарыттан хаһаайыттар бу ньирэйдэри маннык курдук бу кулгааҕар төрөөбүт күнүн-дьылын бэлиэтээн иһэллэр эбит. Онтон мантан саас өссө даҕаны сүүстэн тахса ынах төрүөхтээх. Биллэн турар, маннык элбэх сүөһүнү ааттарынан, өҥнөрүнэн да өйдүүр уустук, күһүн хотоҥҥо кииригэ буккуур да тахсара баар буолар. Онон быйылгыттан ынах сүөһүнү чииптээһин олоххо киирэр. Улууска бу үлэни Булгунньахтаах хаһаайыстыбатыттан саҕалаан, балык диэн ааттаах аҕыс саастаах ынах аан бастакынан бэлиэтэннэ. Биһи бэйэбит бу улуус көмөтүнэн чипирование ыллыбыт, именно бу ыанар ынахха дьэ. Тоһуйтахан хас биирдии ынах нүөмэрдэрдээх буолуохтаах. Кини оҕотун дальнейший ханна кимиэхэ бэриллэрэ эмиэ билиммин үлэ барыахтаах дьон биһи Чиптэммит сүөһүнүн нүөмэрин аатын, суолун, боруодатын, хас саастааҕын, ыйааһынын докумуоҥҥа бэлиэтэнэллэр. Онтон салгыы программаҕа киллэрдэхтэринэ, хаһаайын анал тэрилин ынахха даҕайдаҕына, туох баар дааннайа тахсан кэлиэхтээх. Бу диэки сүөһүбүт барыта биир өҥнөөх буолар. Онон били сүөһүнү балысыйын баар буолааччы, онно ол чиир дьон улаханнык көмөлөһөр. Холобура бараҥҥын көрдүҥ да бу мин чиир миэнэ эбит турар эбит диэн ылан кэлиэххин сөп, ити миэнэ буотаҕа эбит диэххин сөп. Ону ити кэнтиктэр кытта биһи сүөһүлэрбит наһаа буккуһаллар. Ону ороҕор оҕустар иһин бары биир өҥнөөх буолаллар, онон бу ньирэйдэрбит үксүгэр ороҕор кыһа бэйэм да араарбаппын. Холобура оннук түбэлтэлэр баар буолааччылар. Чииптээһин үлэтэ аан бастаан улахан хаһаайыстыбаларга барыаҕа, салгыы хас биирдии нэһилиэккэ кэтэх сүөһүлээхтэргэ эмиэ бу үлэни ыытан, сыл бастакы чиэппэригэр улуус бары ынахтара бэлиэтэниэхтэрэ. Василена Федотова, Алексей Старостин, Саха телевидениетэ, Үөһээ Бүлүү.